Helo a chroeso I pennod arall o Galeri Gareth. Pawb y cadw'n iawn? Da iawn. O'n i'n meddwl bod o'n hen pryd I fi cael llun newydd fel profile pic ar Twitter. So nes I ofyn wrtha chi I yrru lluniau draw I mi a swn i'n dewis y gorau. Ond ges I canol ddyluniau hollol bendigedig. Arbennig, gwerth chweil, da iawn wir. A dwi am chanu chydig o ffefrynnau fi efo chi rwan. Yn gyntaf, dyma lun gan Eli Rob. Dyma lun gan chwaer Eli Rob, Seren. Dyma lun gan chwaer Seren ac Eli Rob, Anna. A dyma lun gan chwaer arall Seren, Anna ac Eli Rob, sef Eva. Briliant. Dyma lun gan Bethan James. Really da. Dyma lun gan Seren. Stunning. Dyma lun gan Elin Jane. Fantastic. Dyma lun gan Mali Ellen. Briliant. Dyma lun gan Elliw. Dyma lun gan Elan Morris. Gwych. Dyma lun gan Mared Alaw. Dyma lun gan Erin. Really lliwgar, lovely. Dyma lun gan Martha. Really da, really da. Dyma lun gan Cadi. Wow. Dyma lun gan Cadi arall. Really nice Cadi, diolch. Dyma lun gan Mia. Fantastic, really da. Rwan, dyma lun gan Elin. Stunnar. Dyma lun gan Gwynan. Really artistic, really da. Rwan, dyma lun gan Garmon. Diolch Garmon. Dyma lun gan Hannah ar Snapchat. Wow, really da. A rwan, dyma rwynar gan Cerys Hughes. Wel, diolch yn fawr I pawb am gyrchu lluniau fel. Oedd o'n really anodd dewis. Oedd yna gymaint o luniau clas. Ond yr un dwi wedi mynd am ydi yn Cerys Hughes. Gawn ni weld eto. Llongyfarchiadau pawb a diolch gymaint am trio. Da chi gyd wedi gwneud job ardderchog, really da. Mae'r lluniau chi'n clas. A dwi mor falch bod gen I fi fans mor talentog. So, diolch eto. A I chi ni nathon ni ddim dangos. O'r lluniau chi dda hefyd. Nes I just golli'r lluniau chwla. Ond na ni drio hyn eto, oedd hwnnw laff oedd. Diolch, tara!